Hello ripengrang, sakantikon ia angni Hello TV channel-ona rimchaksoa, angni bimingkon Fortis M Sangma ong·a, na·simang name daken ma·siamo angni bimingko. Dakemingde anga ia video-o na·simangna maming koborkoba aganatjawa, ba a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko aganatna gita sikjaenga. Indiba ia video-o anga na·simangna dingtangmancha important ong·gipa, ia sal somairango nangchongmotgipa ba important ong·gipa topics-ni gimin ia video-o aganatna gita sikenga, mo, chanchienga. Dake anga indakgipa topics-rangko angni gitalgipa channel, jekon anga Gisik Sakselbo ineming bimingko donachim, uanosa upload ka·rongachim, indiba darangba uano subscribe ka·gipa dongjaenga. Mo, uni giminsa angade ia video-ko iano upload ka·eming, ia channel-o bang·batan views bang·enga. Jerakode an·chingni A·chik jat manderangba, an·chingni A·chik jatrangba dakgipa topics-rangni gimin u·ie ra·na gita man·gen. Uni gimin anga ia channel-osa iako upload ka·atna gita sikaha. Na·simang namnikgenchim ong·ode, ua angni Gisik Sakselbo channel-koba subscribe ka·atna gita man·gen. Maina anga ua channel-o bang·bata general knowledge aro indake dingtang dingtang uina nanggipa topics-rangni giminan anga uano video tarieming upload ka·atenga. Mo, jerakode na·simang uieming na·simangni janggi tanganio ma·sie ra·na gita man·gen. Aro indake next time-ode anga indakgipa topics-rangko ia channel-o upload ka·taijawaha. Indiba ua channel-ko na·simangna uiatna gita aro indake ia topics-ko na·simangna uiatna gitasa anga ia video-ko tarienga. Uni gimin na·simang man·genchim ong·ode ua channel-ko subscribe ka·pachina na·simang mol·molatenga. Mo, dakemingde da·o an·ching topics-ona re·bana. Ia sal somairangode bi·sarangkoba na·a mobile kal·aknabe ine agangenchim ong·oba, bi·sa chonprete mangmangko mobile kal·na beng·genchim ong·oba na·a man·jawa. Gimikan ia chasongara digital chasong ong·ani gimin gimikan mobile jakkalgipararasa mo, gimikan mobile kal·akgipararasa ong·tokaijok. Bi·saonin, chonaonin, dal·aba ong·china, me·apaba ong·china, buchimaba ong·china. Mo, smartphone-kosa jakkala dakaia, buchima, buteparangba. Smart ong·jaoba, mande smart ong·jaoba. Call ka·nan mamingkon nina changpajaoba, smartphone-kosa jakkalaia mo. Da·oni chasongode dake jakkaleming changtokaia an·tangtangan. Mo. Uni giminsa anga ia video-o bi·sarangna mangmangba ia chasongode, bang·bata town-rangode bi·sarangna mangmangba phone dingtangmancha smartphone ra·e on·a. Jerakode uamang jakkaleming uaniko skie ra·na gita man·gen mo. Dakgiparangko ma·gipa pagiparang ia sal somairangode ong·aha. Indake ching songadamrangode, indiba bang·bata bi·sarangnan on·rongja mo, mobile phone-ko bree on·rongja. Indibingba bi·sarang srik srik ripengskarangni phone-rangko jakkalkua. Uni gimin angade agangen man·genchim ong·ode, na·a namnikgenchim ong·ode, smartphone bree on·srangaibo mo. Dake dunue jakkalgiparang bang·aia. Na·a ma·gipa ba pagipa ong·emingara chanchienggen angade maming saloba on·jawa. Mo angni depante demechiknade. Indimingba ua depante, nang·ni depante demechiko srik srik ua phone-rangko jakkale roengjok bisni ripengskarangnikon mo na·simang name dake ma·sina gita man·gen. Dake angade recommend ka·gen na·simang man·genchim ong·ode na·simang control ka·na man·genchim ong·ode nang·ni bi·sana name dake agana man·genchim ong·ode nang·ni bi·sana phone-rangko jakkalna on·srangaibo. Aro indiba uko simsakesa jakkalna on·boro mo. Aro indake mai ong·a. Ia angni da·o aganatna sienggipa, nangchongmotgipa chadamberangni, nangchongmotgipa ba jerangan poraienggipa chadamberang nangchongmotachim ia application-rangko download ka·na gita man·gen. Mo, uni gimin anga topics-rangko joljol re·baemingara ia application-rangko na·simangna joljol ta·rak ta·rak dake aganatna. Mo, skanggipao uan anga na·simangna recommend ka·gen, number 4-gipao uan Extra Marks Learning App. Ian iako aganatengon ian pilak skie ra·enggipa ba student-rangnasan ong·batgen. Mo, student-rangnasan ong·batgen. Nang·ni jonggipa nogiparang student ong·genchim ong·ode, uamang mobile jakkalgenchim ong·ode, ia application-rang dongjagenchim ong·ode, uko download ka·na gita on·bo. Mo, Extra Marks-ko. Haida na·simang tuition ra·atna gita tangka paisarang dongjanaba donga. Indiba na·a ia Extra Marks-ko nang·ni phone-o download ka·emingara na·a unikon skianiko man·gen. Mo, school-ode saksa teacher-an sak 50, sak 60 student-rangna skiatenga. Dake skiengon ta·rak ta·rak skiemingara bide rub ka·ataia mo. Rub ka·ataia blackboard-rangkoba. Blackboard-o je searangkoba. Unikode nang·ni depante demechikdeba na·ade man·rikjawajok. Indiba na·a ia learning app-rangko download ka·genchim ong·ode, nang·na bang·bea dakchakani on·gen. Skanggipa uan Extra Marks, da·sion aganat man·jok. Ia learning app-ara CBSE aro ICSE-ni mai course-to pangchake ong·gen mo. Jerangan aro ia extra marks-to class KG-onin class 12-ona na·a iano skianiko man·gen mo. Class KG-oni class 12-ona. Uno videos-rangni through bisong skigen, aro indake teacher-rang skigen mo, indake videos gita dake skigen, aro textbook-rangba donga unon mo, ia application-on ning·aon. Aro uasan ong·ja, na·a competitive exam-rangna nang·ni bi·sako poraiatna sikgenchim ong·ode, ba na·a competitive exam-rangna prepare ka·enggipa student ong·genchim ong·ode, na·a ia application-ko download ka·na gita nangchongmotgen mo. Extra marks minggipa application-ko. Dakeming minggipanara Byju's. Byju's app, learning app mo. Iaba na·simang TV-rango nikenggen Byju's learning app, sawa advertise ka·achim? SRK mo, Shah Rukh Khan advertise ka·a iani gimin. Ia learning app-ba CBSE aro indake ICSE mo. Ia course-rangon pangchakea. Dake maths aro science subject-kode dingtangmancha bang·bata student-rang maths aro science subject-ko namen weak ong·a, uko tuition ra·na gita am·ronga mo. Na·a ia application, Byju's application-ko download ka·genchim ong·ode, na·a tuition ra·na gita nangjawa. Dakpile easy ong·gipa English-rangchi uamang explain ka·e on·a mo. Aro uasan ong·ja, na·a nang·ni ma·sigijagipa problems-ko photo ka·eming upload ka·atna gita man·gen ua application-on mo. Dingtangmancha message dakgipa donga. Unona re·angeming na·a watatna gita man·gen. Unon bisong dake dakna nanga, dake dakna nanggipa, dake daknasa nanga inemingara uamang skie on·atagen mo. Ian maths aro science-ni problems-rang donga. Uarangko na·a class 4-oni class 12-ona dingtang dingtang practical-rangko dakachi uamang skie on·a. Aro videos-rangba donggen, na·a ma·siaigen mo. Videos-rangchi uamang dake explain ka·e mesoken, unode na·a ma·sitelaigen mo. Aro uasan ong·ja, na·simang competitive exam-na prepare ka·genchim ong·ode ia Byju's learning app-koba download ka·bo mo. Jekai competitive exam-ara CAT, NEET and JEE, IAS, GRE and GMAT aro gipin competitive exam-rangna na·a prepare ka·genchim ong·ode ia application Byju's-ko download ka·telbo mo. Aro minggipinara Toppr learning app mo. Toppr learning app-ba iaba CBSE, jerangan CBSE course-to ong·achim, uamangna dingtangmancha ong·bataiare. Iara class 5-oni class 12-ona donggen mo, class 5-oni class 12-ona. Dake iaba competitive exam jerangan prepare ka·engachim, uamangna namen nangchongmota mo, na·simang download ka·na gita nangchongmota iako. Bon·kame sagipao uan Vedantu learning app. Anga ia application-ko namen namnika. Jensalo anga ia application-ko download ka·aha aro dake anga account kuliaha mo, ia learning app-o, Vedantu learning app-o. Unon angna message sokbajok. Unon message sokbaora company-ni gita, ia Vedantu learning app-ni gita angna call sokbaa mo. Call sokbaemingara angko agana, na·a Amika Sangmama ma? Ange sing·ata mo. Unora hoe, anga Amika Sangma inema agana. Ja·mano na·ara teacher ma, na·a student ineming sing·a mo. Unora anga student ineming angade an·tangko aganata. Unora chingni ia company-ni gita chingni headquarters North East-o Guwahati-o donga ineming bisong aganata. Dakemingara nang·ko chinga grongna re·anggen ineming agana mo. Na·ara nang·ona chinga re·angna gita ramarang chel·ama chel·ja uarangko sing·ataro mo. Dake bisong dakpile nang·ko train ka·gen mo, nang·ko train ka·gen. Na·a ia application Vedantu-ko download ka·genchim ong·ode aro iani through na·a skia poraianirangko dakgenchim ong·ode nang·na dakpile support-rangba ka·gen iamang mo, nang·ko train ka·gen. Dake competitive exams-rangna nang·ko ia Vedantu learning app-o nang·na skianirangko on·gen mo. Na·a ian class 6-oni class 12-ona ong·gen mo. Jerangan class 6 aro class 12-ona poraiengachim, science aro maths-rango neng·nikanirangko man·engachim, na·simang ia mingbri application-rangko download ka·emingara poraina gita man·gen. Na·a tuition-koba ra·na nangsrangjawa ripengrang, namnikgenchim ong·ode mo, ia application-rangko download ka·ode. Tuition ra·na nangsrangjawa. Tuition ra·e subject prakon 5000, 6000-rang bon·engana maths subject-rangode. Indiba na·a ia application-ko download ka·genchim ong·ode tuition ra·na nangpiljawa. Dakpile easy ong·gipa English-rangchi bisong nang·na explain ka·e on·gen mo. Man·genchim ong·ode Hindi man·giparangnade Hindi-chiba uamang explain ka·e on·agen mo, ripengrang. Ukosa angade agana gita namnika. Aro minggipinara ua live class-rangba donga. Nang·na alert message sokbaigen nang·ni phone-onan mo. Na·a phone number ua nang·ni account-o on·atgenchim ong·ode alert message sokbaigen. Indakgipa sir, indakgipa sir, indakgipa topics-ni gimin live ong·genok. Live class ong·gen. Uni gimin na·simang nina gita man·gen. Maidake skiengamo uarangko live class na·a skie ra·na gita man·gen. Uni giminsa anga ia ge·bri application-ko da·o poraienggipa chadamberangko download ka·na nangnik chong·motenga. Iarangara science aro maths-an ong·ja, social science, English mo, dake dingtang dingtang subject-rangkoba man·gopa ianode, ne, ia application-rangode. Na·simang namnikgenchim ong·ode download ka·bo, ne. Anga na·simangko aganatna, recommend ka·na gita sikenga. Ian na·simangna nangchongmotgipa, download ka·na nangchongmotgipa application-rang ong·a. Dakemingde da·sio anga aganatahachim. Gisik sakselbo channel-ko na·simang ka·sapae subscribe ka·e dakchakpachina ne. Anga na·simang mol·molenga. Next time-ode indakgipa topics-rangko anga ua application-osa upload ka·atgen, ne ripengrang. Iano, ia video-de iasan, na·simang sakantikon chakchike niangahanina mairongpile mitela ne.